Helo, fe enw I Rhian Floyd. Nes I astudio gradd gyda'n rhydedd BA y Gymraeg ac iaith Saesneg ym Mhrifysgol Caerdydd. Ac ar hyn o bryd, dwi'n gweithio fel uwchweithredwr cyfrif i gwmni PR cyfathrebu a marchnata o'r enw Equinox yng Nghaerdydd. Saesneg oedd iaith cyntaf pan o'n i tyfu fyny adre, ond Cymraeg yw fy iaith gyntaf. Ges i fy holl addysg trwy gyfrwng y Gymraeg, bydden ni'n cyfathrebu dy fy ffrindiau trwy gyfrwng y Gymraeg, felly yn sicr Cymraeg yw fy iaith gyntaf. Wy'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd yn fy swydd bresennol. Mewn ffyrdd, fi'n credu bod fi ddim hyd yn oed yn sylwi bod fi'n defnyddio hi. O ateb y ffôn a e-bostio cleientiaid yn y Gymraeg, siarad gyda newyddiadurwyr pan fi'n gwerthu stori mewn i gyfryngau. Mae rhai ymgyrchoedd yn gwbl Gymraeg hefyd, felly yn enwedig ar gyfer cleientiaid fel Llywodraeth Cymru. Mae rhai drafftio datganiadau'r wasg yn gwbl Gymraeg, copi cyfryngau cymdeithasol, sgriptiau, is-deitlo fideos a llawer mwy dwi'n siŵr. Mae'r Gymraeg wedi helpu fi'n fawr iawn yn fy ngyrfa hyd yma. Mae'n agor drysau dipyn o gleientiaid cyfrwng Cymraeg. Byddwn i ddim wedi cael y cyfle i weithio arnyn nhw, sy'n ni ddim yn siarad Cymraeg. Felly mae fy proffil personol i o brofiad yn sicr wedi ehangu achos y Gymraeg. Mae'n gwneud bywyd yn haws hefyd, achos dim rhaid i fi ddibynnu ar rhywun arall i gyfieithu pethau trwy'r amser, fi jyst yn gallu wneud fy hun. Ac adeiladu perthynas gyda phobl iaith cyntaf Cymraeg eraill hefyd, mae hwnna'n sicr wedi bod yn fantais. Chymod, i allu siarad iaith cyntaf eich hun gyda rhywun arall sy'n iaith cyntaf Cymraeg, neu ail iaith Gymraeg, neu unrhyw Gymraeg, chymod, dysgwyr Cymraeg hefyd. Mae hwnna wir yn gallu helpu i gryfhau eich perthynas gyda nhw yn broffesiynol. Felly o ran awgrymiadau, os ych chi'n dymuno defnyddio'r Gymraeg mewn lleoliad proffesiynol, fysen ni'n dweud i beidio bod ofan defnyddio'r Gymraeg. Weithiau mae gymaint o jargon newydd i ddysgu amser ych chi'n ymuno â maes newydd neu swydd newydd, ond mae hynny'n rhan o'r broses gydag unrhyw swydd, felly peidiwch â bod ofan rhoi cynnig ar yr ieithwedd hynny yn y Gymraeg. A hefyd annogwch pobl eraill i ddefnyddio'r iaith hefyd, hyd yn oed rhwng eich gilydd. Fi'n siŵr mewn tipyn o lefydd, mae'n haws i siarad Saesneg gyda phawb gan bod pawb yn deall Saesneg, ond os oes yna bobl sydd hefyd yn siarad Cymraeg neu sy'n dysgu Cymraeg, bysen ni yn eich annog chi i ddefnyddio hi. Wi'n lwcus iawn, mae un o egwyddorion Equinox yw Cymraeg, ac i ni'n angerddol iawn am y peth. Mae pawb yn annog i gilydd i roi cyfle, i ni'n dysgu brawddegau fan hyn o fan draw i'n gilydd. Pan i ni'n e-bostio cyfieithwyr, byddwn ni bob tro'n neud yr ymdrech i ddechrau'r sgwrs yn Gymraeg ac i e-bostio yn Gymraeg. Hyd yn oed bod hynny'n frawddeg bach, jyst i weid bore da bod gweddill yr e-bost yn Saesneg. Mae hynny'n iawn, ond fi'n credu bod gwneud yr ymdrech hynny yn byth pwysig yn y gweithle. Mae'r Gymraeg yn bwysig iawn yn y diwydiant yn gyffredinol, nid jyst o fewn Equinox. Cyfathrebu yw un o'r sgiliau mwyaf wy'n i ddefnyddio dydd i ddydd. Felly mae'r gallu i wneud hynny mewn mwy nag un iaith yn beth anhygoel, really. Yn enwedig y Gymraeg yng Nghymru, felly ydy, mae'n fanteisiol iawn.